the aim of our paper, myself and my co-author Akira, was to kind of try and address an imbalance within the current immigration attitudes literature, which was most of it's focused on Western context, UK, America, so on, Europe. Whereas we wanted to kind of look at how these dynamics of how immigration are affecting immigration attitudes in a new immigration destination country, in this case, Japan. And at the same time, we also wanted to try and apply more robust methodologies to address some of the shortcomings in prior work, and also explore sources of heterogeneity in effects. So are all individuals affected equally? And one of the surprising things was that overall we tended to find very consistent effects across both contexts. So generally speaking, people in both Japan and the UK tended to become somewhat more anxious as the levels of immigration in their spatial environments changed around them. But at the same time, this wasn't equal for everybody. So individuals who perceive themselves to be more economically precarious, more financially vulnerable, they tended to see a bit more negative effects. And again, somewhat surprisingly, though, we also explored heterogeneity across left-right position on support for vulnerable populations. And in that case, we actually found more negative effects amongst more left-leaning people. But that in and of itself, it wasn't that these people necessarily became more anti-immigrant than right-leaning people. What we found was that more right-leaning people tended to have more negative views towards immigration, regardless of how many immigrants are in their spatial environment. But what immigration tended to do was, amongst left-leaning people, it tended to bring them down to the level of those more right-leaning individuals. この研究は、日本とイギリスにおける、外国人が増加した際の、日本人もしくはイギリス人の、外国人に対する態度の変化を、研究したものです。お住まいの地域に外国人が増えると、その住んでいる人がその外国人に対してより、ネガティブになるという、結果を、示したものです。で、外国人が増えることによって、態度がどう変わるかというのは、2つの、異なる理論から説明されてきました。1つは集団間接触理論という、外国人と話すことによって、その人たちのことをよりよく知ることができるので、外国人に対してよりポジティブになるという、1つの理論。もう1つは集団脅威仮説という、日本人もしくはイギリス人は、自分たちが何らかの、価値のあるリソースを持っているというふうに考えます。仕事であったりとか、日本文化とか、そういったものが外国人によって侵食されてしまうために、外国人に対してよりネガティブになるという、2つの理論が今まで提唱されてきました。で、このどっちが正しいんだ、外国人が増えた結果、接触がより起こるのか、もしくは脅威がより増えるのかという、2つの、考えがいろんな研究によって検証されてきましたが、この研究はそれらの研究において、見過ごされてきた3つの、点を検証したことがメインの貢献です。1つ目はパネル調査を使った研究であることです。パネル調査というのは、同一個人に対して、複数の時点、2010年、2012年、2014年というふうに、同一個人に対して、複数の時点において、質問を行うことです。で、それによって2010年の人に対して、2009年の外国人の数が影響を受けると。